ni tin iswanen ngai thatu zong zong te chibai vek ule tukina chuan pathian nai ti thu kan ngai thla ho don ani chuti chuan pathian thu thu in omra u ama ero chu diabola daudal ra u ti chuan atlan bo sanang che u pathian nai ra u ti chuan anin anayang che u ti in jacoba bunglia kan hmu a he bible bungle changa changa fe em chu pathianin ama an puya asiam mishing te hi min siam chan chu pathian nen leng dun turin athu anga om tur athu oi tura asiam kan ni diabola daudal ra u ati chan chu daudal na chang kan lo shiat lo pal hlau chuan diabola na thole thlem na te hian swala min shwai lu the ani ti evila ka changin kan hmu a diabola hi daudal thei kan ni achan chu pathianin lei chunga hian thil ti theina min pe a kan identity anga oma kan thil ti theina hi manga diabola hi daudal tlat turin min du ani kan daudal chuan min tlan bau sanang ama min he sakto nazara ne thei ani ti he bible chang hian min shil ani ain thil ti theina hele a hian nei tu zok kan ni eden hwana khan adam ale evi bo chiat na awangin he kan thil ti theina hilak sak kan ni a ma se kan lalpa iswa krista chu shingmia lo changin cross lera kan swal te phurin ruk mang setana chu minron ne sakin kan thune na min peksa kan hlo tak kha lal iswa zara kan lo nei le theita ani chu thil ti thei lo ang maya lavin kan ni na dik tak khongai thil ti theina mangin diabola hi daudal tlatang u mangai na akhat kan pathian hi inai tlatang u ti chuan pathian mangai na ang chunga chuan kan hi manga ama thu te oi thei zel na min pedon ani lal i swa ven him na hnuaya tharau thiang hlim thil ti theina in min chung khat zelang mel ma pa hian kan ril ru le thin lung hi a khoi thei lawanga kan du thlan na hian aleng ngai lawang kan rem ti na le kan kong hon na emo kong kan ken na mang lo chuan setana hian min khoi thei lawani ama aya thil ti thei zok kan ni awangin idau dal tlatang u mangai na akhat kan pa pathian kuta intulu tila kan lalpa iswa krista khongai na in ngat zelin tharau thiang hlim thil ti theina chu vongnung tlatila kan mel ma pa hi inne zelang u lalpan malsom chero se amen